Suami saya kepengen mancing tadinya, cuma salah masuk, jadi masuk ke sini, ke lorong sini. Maaf saya. Bisa mancing sini. Bisa. Banyak ikan. Hah? Ikan, oh? Hah? Lu iya aja. Iya, kata lu soalnya gue ikan sapu-sapu. Udah lu iya aja. Ya, tapi gue bukan ikan, Git. Lu gimana sih? Biar laku. Iya gitu. Iya gitu, Mas. Iya, ikan. Ini ikan sapu-sapu, ini biangnya cocok. Saya kan kagak tahu kalau ada tulang, kalau ada daging nyonya masa saya potong di sono. Masih juga lu kurang ajar sama gua ya. Lu nggak inget lu kalau nggak ada lu masih kecil-kecil mainin got lu. Hah? Maafin saya nyonya, saya nggak tahu. Aduh, jangan belakang nangis deh, Mas. Ah. Lu pakai nangis-nangis segala. Diem nggak? Diem nggak? Tetangganya gua nyiksa lu lagi. Hah? Acting dianya, acting. Ah, gua diomelin mulu. Aduh, malu-malu begini. Saya kan kagak percuma nyonya dari pagi sampai tengah. Boro-boro saya istirahat nggak bisa istirahat nyonya. Tidur di situ aja saya ditomel. Aduh, bangun, bangun, aman. Mas, malah jangan nungguin deh, Mas. Gua nggak tahu gimana. Nggak mau, nggak mau. Mereka ada kamu gimana? Hah? Kurang ajar ya bikin malu gue. Lu nangis ya biar semua tetangga ini ya? Udah tinggal aja, Nya. Ya udah. Diem nggak? Aduh, Mas, sayangku, cintaku, negeriku, bangsaku, rakyatku, tanah airku, bunga bangkai. Hah? Siang juga, ucup, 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 ucup. Kocok, kocok, diem dong, diem dong. Bang Rija. Udah lama, Bang? Enggak, dari tadi. Bang, saya dikomelin mulu, Bang. Tolongin saya, Bang. Aduh, kasihan. Aduh, aduh, aduh. Sabar, kenapa? Kenapa? Sini capek banget, Bang, tapi gak ada rimanya, Bang. Ya, tapi jangan nangis. Bang, kenapa tadi lembut banget di kasar Orang kerja biasanya begitu, selalunya diomelin. Kalau lu nangis begitu, nanti warung sama lakunya mas Udah, jangan pakai batuk, ngebatuk aja juga emang jelek. Udah, nggak usah nangis. Diam, diam, diam. Diam, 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 sayang. Ya, Tolongin saya, Bang. Ya soalnya gue tolongin kenapa? Ya, kenapa emang? Buset, najis. Sadis banget sih lu. Udah, sabar, sabar. Ya. Kirain Rijal. Eh, Mas, lu nggak nangis aja udah jelek, apalagi nangis. Kayak muka lu cakep aja. Kenapa lu pakai nangis? Udah miskin nangis. Duit banyak nih, duit. Saya mau berangkat kuliah nih. Terus ngapa? Makan biasa sarapan. Lagi nangis suruh nyiapin makan. Iya, abang kan sayang sama kamu, Mas. Bener nih, Bang. Iya. Kalau begitu, Bang, bawa lari aja saya kita kali Diam. lari aja, Bang. Diam. Eh, Li, kawin lari kayak gimana sih? Kayak Apa, Mas? Kawin lari. Kawin lari? Iya. Lu mau kawin lari? Iya, Bang Rijal. Nah, jam 5 subuh lu lari dia kenceng, Mas. Tuh di jalan tol, lu lari sekenceng-kencengnya. Ntar gua namanya kawin lari. Tabrak mobil. Sadis lu ya. Lu keterlaluan lu, Li. Sering utang di sini juga lu ngutang-ngutangin gua mulu. Eh, sorry. Soal utang jangan, Mas. Gua anak kampus. Eh, ini pantas anak kampus, lu anak tikus. Nunggu tikus nyinging. Iya, sabar, sabar. Abang lapar nih. Ya, ya, ya. Tolongin bikin gua telur setengah. Eh, Mas, kalau abang telurnya mateng. Oh, telur. Dua telurnya Iya, telur dua, mateng. mateng. Ya. Iya, iya. Gua telurnya 2,5. Telurnya 2,5. 2,5, yang satu tembuhuk. Ya. Bau, bego. Lu pengen gitu-gituan. Telur 1,5 pakai susu. Susu. Oh, iya, iya. Eh, nggak ada susu. Nggak ada susu. Hah? Yang penting putih judulnya. Petasan boncos datang lagi ke sini. Nyonya. Sundut kalau nggak boleh duduk. Lu ngapain lu ke sini? Hah? Lu kan banyak utangnya. Kemarin aja lu mau belum bayar. Kemarin lalu lu belum bayar lagi. Sekarang lu mau makan, mau ngutang lagi. Hah? Lu kayak komodo tau nggak digituin lidah lu? Lu kalau makan bayar kenapa sih? Bayar dong. Bercanda dia. Bang Riza. Iya. Itu kenapa rambutnya? Ya, habis di salon. Pancet ya? Tumpasnya air. Hai ko setan, setan tak berguna. Udahlah, nyonya bisa aja masih ganjen aja. Ini apa-apaan sih Nyonya bagaimana sih? Habis kalau kita nih kelihatannya mesra di sini, tangan-tangan setan telah mulai. Mali, Bibir lu jatuh, Wi. lu bayar ya hari ini ya. Gua nggak mau tahu ya. Tenang, Nek. Tenang-tenang melulu. Gua anak kampus. Anak kampus kayak anak tikus, anak kampung, masa bodoh. Lu jangan menghina gua. Lu tanya Jal, bapak gua apa, Jal? Kagak tahu bapaknya dia siapa ya? Bapaknya dia nggak tahu, nggak tahu. Apa? Dia bapaknya punya perusahaan codot, makanya tuh bibirnya monyong gitu. Setiap hari nyopit codot. Bego! Pokoknya udah masih utang gua bayar. Lu di sini ngutang udah 500.000. Tahu nggak? Baru 500.000, belum 1 miliar. Zan, ngapain lu 1 miliar di sini? Besok lu ambil duit gua di bank. Mana? Pokoknya gua mau tahu. Sekarang lu mesti bayar. Ayo. Di bank, bank mana? Gua nggak ada uang cash. Lu nanya di bank, bank mana? Di mana ada bank? Di sini. Nah, banyak di situ ada. Ambil. Ada duit tuh. Nggak bisa pakai ambil aja. Oh. Udah. Abang mau makan di sini, bukannya dikasih makanan malah diribetin aja berantem makan di kampus aja deh. Yuli. Ya, Bang. Sayang, sebentar. Apa lagi sayang-sayang lo? Kuja kuja hota. Saja deh. Ya. Seakan-akan lu menghina anak kampus ya. Lu tuh nggak pantes. Belum aja warung lu gua demo lo ya. Demo apaan? Tiba gua makan begitu aja. Ha, macem-macem kemarin. Lu mau nyolong kecap lagi? Kurang ajar lu ya. Sorry, lengket. Lengket pinter banget begitunya. Lagi si Nyonya didiemin aja. Saya lagi diomelin lagi nih. Lu tau nggak mesti tahu diri makanya. Yang beginian lu jangan layanin. Lah orangnya datang sendiri gimana sih? Nyonya! Saya bawa tamu loh, Nya. Turis. Turis dari Cina. Pemandangannya Tuh, bagus kan? Dia aja nih pinter. Bawa tamu lihat, bawa wisatawan lagi. Jepang. Konbanwa, hajime mashite, watashi no. Watashi wa arigato toromoro soroko kodorosodo. Sini pemandangan indah, bagus bagus. Bagus, ah. Monyong ikan. Saya mau mancing kenapa dibawa ke akuarium? Iya, saya mau minta maaf ya, begini. Ini suami saya kepengen mancing tadinya, cuma salah masuk, jadi masuk ke sini, ke lorong sini. Maaf saya. Bisa mancing sini. Bisa. Banyak ikan. Ah. Ikan, oh? Hah? Lu iya aja. Iya, kata lu soek, lu ikan sapu-sapu. Udah lu iya aja. Tapi gua bukan ikan gitu. Aku iya gitu. Iya gitu, Mas. Iya ikan. Ini ikan sapu-sapu, ini biangnya cucut. Enak gak sih makan di sini? Kalau nggak enak buat apa? Gua bikin kecewa lo. Tapi tempatnya sih romantis ya. Jangan tanya, Nek. Pokoknya, lu duduk, lu mau minta apa? Pokoknya jangan lebih dari 1 juta. Yang benar. Ah, lu jangan kira gua Kalau gitu makan steak. Hah? Steak. Steaknya sejengkal. Iya, steak golok. Steak golok. Oh, bilang dong steak golok. Gua soalnya bahasa begitu kurang erik sama gue. Bang, tapi kalau udah pesen makanannya, terus kita jalan-jalan ya. Kemana maunya? Suka ke bukit gak? Jangan ke bukit ke atas langit masih gua mau. Bang Mali. Kenapa sayang? Nanti kita jalan-jalan ya. Hah? Siapa? Siapa? Biasa keamanan sini. Nona, asal tahu aja ya. Ya, Si Mali ini punya utang 500.000. yang bener Bang Mali. Ah, bercanda biasa. Apa yang bercanda? Utang lu 500.000 kan di sini? Jangan suka fitnah. Saya nggak pernah fitnah, Nyonya. Bener? Ya, ya. Benar. Orangnya mabok, jadi ngomongnya halus. Kali.